Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: абжьыуаа ргәеисырҭа. Очамчыра ақалақь 2526 шықәса ахыҵит. Ахӡыргара иашьҭам апҟаҩы Ҭемыр Зыхәба 50 шықәса ихыҵит. «Сара сымҩа». Аҟәа имҩаԥысит Одиссеи Аџьынџьал иконцерт. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Очамчыра ақалақь ауааԥсыра рықалақь 2526 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иаҳәоит: акыр иаԥсоу Очамчыраа, акыр иаԥсоу абжьыуаа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Очамчыра ақалақь 2526 шықәса ахыҵра. Ижәытәӡатәиу ари ақалақь аҭоурых ашәышықәсақәа ирықәлоуп. 2000 бжаки инареиҳаны шықәса раԥхьа ҳера ҟалаанӡа, аԥшьбатәи ашәышықәсазы, Амшын Еиқәа ахықәан ишьаҭаркын ажәытә бырзен полис Гиуенос, ҳаамҭазтәи Аԥсны иахьаҵанакуа раԥхьатәи ақалақьқәа ируаку, Кавказ антикатә дунеи иадызҳәалоз ахәаахәҭреи мшынла аныҟәареи анапҟазареи рцентр дуны иҟаз. Ари аныҳәамш аҽны Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан, Очамчыра еиԥш, Аԥсны зегьы ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара аҿаԥхьа ҳаҭырла ҳхырхәоит. Урҭ ргәымшәареи рхамеигӡареи наунагӡа ҳгәалашәараҿы иаанхоит. Иахьа Очамчыра шьаҿа ӷәӷәала аҿиара амҩа ианылеит. Ақалақь есааира иҿиоит, аинфраструктура, ауаа рыԥсҭазаара аиӷьтәразы алшарақәа раԥҵара мҩаԥысуеит. Аха Очамчыра ахаангьы мал хаданы еснагь иҟан, иагьаанхоит уи иқәынхо ауааԥсыра. Зықалақь бзиа избо, хьзыԥшеи згым, уи аҭоурых иазгәдуу, аԥеиԥш бзиа ачаԥараҟны злагала дуу ауаа. Акрызҵазкуа абри амш аҽны, Очамчыраа дуқәа, гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, аҭынчра, анасыԥ, ақәҿиара ҿыцқәа. Ижәытәӡатәу Очамчыра аринахысгьы иҿиалааит, еизҳазыӷьалааит, шәышықәсалатәи аҭоурых ианылалааит хьзыԥшеи згым адаҟьа ҿыцқәа. Абас аҳәоит адныҳәалараҟны. Очамчыраа рықалақь адунеи иақалақьуп ҳәа азырҳәалоит. Ииашаҵәҟьаны ақалақь иаҵаҵәаху аҭыԥ ԥшӡақәа рыла ихыҵхьоу ауаа ыҟоуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Очамчыра аԥсшьараз ишыхазыноу азы ажәабжь аԥсшьаҩцәа рҟынӡагьы инаӡеит. Шәыҟазма шәара ааигәа игәазырҳагоу Очамчыра? Ақалақь ахаҿра аҽшеиҭанакуа шәыблала ижәбахьоума? Издыруада, анаҩс ишәыдаагало анҵамҭа Очамчыраа рҭаара шәгәанарԥхаргьы. Уара иуеиӷьу иқалақьуп, иҟаӡам аҽаџьара. Мрашәахәала икәабоу Очамчыра ауп арҭ ажәақәа зызку. Ақалақь хьыршәыгә шьҭоуп Амшын Еиқәа аԥшаҳәаҿы. Абжьыуаа ргәеисырҭа аԥҵахеит 2526 шықәса раԥхьа. Аҭоурых беиа иазыгәдууп Очамчыра, иреиҳау малуп иқәынхо ауаа. Очамчыра сзыҳәан қалақь мацара акәӡам, ари зегь рыла, шьала, дала исылаҵәо ауп. Нхыҵ Кавказ, Қырҭтәыла, командировкақәа постоянно исыман. Аха Очамчыра инхоз ауаа рҩыза уаҩы изеиҭаҳәом. Очамчыраа рчеиџьыка бзиан еснагь. Нас аиумор рыман, рҿцәажәара, атәара, агылара дара рҿы даара гьама ду аҵан. Борис Кәарҭаа иԥсҭазаара аӷьырак Очамчыра иадҳәалазар, Даниела Сақаниаԥҳа уажәоуп аԥсҭазаара ду ахь лшьаҿа анеихылго. Аха ари ақалақь ауп изыдҳәалоу аҭыԥҳа хәы змам лгәалашәарақәа. Егьа аамҭа царгьы лгәаҵа иҭаҵәаху Даниела гәҭакыс илымоуп амедицина азанааҭ лнапахьы иааганы Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҟны аусура. Сара сзыҳәан Очамчыра сахьааӡаз аҭыԥ ҳәан исыԥхьаӡаӡом, избан акәзар, уи сара сҭоурых, сара сыԥсы ауп, зегь реиҳа иҵаулоу сгәыбылра ауп. Раԥхьаӡа акәны ари ақалақь аҿы сшьапқәа еихызгеит. Насгьы сгәалашәарақәа ртәы сҳәозар, сара Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы аҵара сҵон. Уа адырра аиура адагьы ҳара аиҩызара, аидгылара, нас ҭаацәара еиԥш аҟазшьа ахьаҳҵоз ҭыԥын. Нас уи ашьҭахьгьы сара амузыкатә школ ахьгьы сныҟәон. Даараӡа бзиа избон афортепиано, насгьы еиуеиԥшым аԥсуа милаҭтә инструментқәа асырҳәон. Насгьы Очамчыратәы ҳҳәозар, ара иҟоуп аспортшкола, уаагьы сара салахәын еиуеиԥшым асекциақәа рҿы. Нас убри гәалашәара цыԥхьаӡа сара сзыҳәан лашара ҳәа, лашара ԥхоуп. Милеҭынтәи ҳиара ҟалаанӡа арахь иааз абырзенцәа ақалақь Буенос ашьаҭа ркит ҳаамҭазтәи Очамчыра ахьыҟоу аҭыԥ аҿы. 1935 шықәса рзы Очамчыра амшын баӷәаза аргылара ианалага, еиуеиԥшым аамҭақәа ирыҵаркуа акультуратә ҿык ҳарақәа аарԥшын. Уаҟа иԥшаан ажәытәӡатәи аԥсыбаҩқәа зегь реиҳа ақәра змоу. Аҵарауаа ражәақәа рыла ахәбатәи азқьышықәсахь иаҵанакуеит. Ара лассы-лассы ирԥыхьашәоит усҟантәи аамҭақәа ирыҵанакуа акрызҵазкуа аԥшаахқәа. Абри атәы рҳәоит шықәсы рацәала Очамчыра иахьаҵанакуа археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥызго аҵарауаа. Абни ижәбауа ахаҳә уи ицәны иҟаҵоуп, уа иԥшааз ажәытә уахәама, ауахәама аамҭас иаҵанакуеит ахәбатәи ашәышықәса анҵәамҭеи афбатәи ашәышықәсеи алагамҭеи азыҳәаны. Иахьыныҩналауаз наҟ-ааҟ иаҵагылоу ашьхақәа акы иатәны иҟан. Амала усҟантәи аамҭа азыҳәаны иԥшаау ажәытә бырзен бызшәала иҩуп. Асаркофаггьы уа ауп иахьаҳаԥшааз, абарҭ аԥшаахқәа ахьаҳаԥшааз, уигьы ауахәама, шамаха ауахәама ахәҭа зегьы жын, Сергеи Мирон-иԥа Шамба ихадарала, усҟантәи аамҭа азыҳәаны, уи ашьҭахьы ҳа иацҵаны иахьаҳжуаз аҩналарҭақәа, амахәҭақәа акы аҟны иҳаԥшааит лакьыс змамыз, ала иамбацыз абни асаркофаг. Усҟантәи аамҭа азыҳәан иара ахаҭа еиқәханы иҟан, ибзианы ишьақәгыланы иҟан, аԥсы дҭан. Очамчыра ақалақь аҭоурых беиоуп, хьӡи-ԥшеи згым аамҭақәа рыла. Абри ашықәсԥхьаӡара аҩныҵҟа аҭыԥ ҷыда ааннакылоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаадырԥшыз афырхаҵара. Мрагыларатәи афронт афырхацәа рыхьӡқәа наунагӡа ҳаԥсадгьыл аҭоурых ианылеит хьтәы нбанла. Очамчыраа рҭоурыхқәа еиԥшым, аха зегьы еидызкыло рықалақь ахь ирымоу абзиабара ауп. Хьыкәыр Аҩӡыԥҳа Гәдоуҭа араион далҵит, аха уажәы Очамчыра лыԥсҭазаара иагәыцәуп. Ара аҭаацәара далалоит. Иара убри раԥхьатәи амш сааҭки бжаки ирылагӡаны Қырҭтәыла аҳәынҭсовет ар абра аԥсуа флаг аахыхны, дара рфлаг нахаргыланы, аибашьра аанҵәаанӡа ампыҵахалаҩ инапаҟны иҟан абри ақалақь Очамчыра. Ҳәарада, аибашьра еилгеижьҭеи 33 шықәса ҵырц егьагым, абриаҟара аусура мҩаԥысхьеит инеиԥынкыланы, аха абри 433 мши ҵхи аӷацәа злагьежьуаз ақалақь Очамчыра ампыҵахалаҩ ишьҭаныхра ус имариамхаӡеит. Иааилакгьы алшарақәа иҟоу ахархәара рыҭаны абри ақалақь ахаҵәара арԥсахра зегьы хықәкы хаданы ирымоуп. Уаҩы игәы иахәартә аҽеиҭанакит амшын аԥшаҳәа. Аиҭашьақәыргылара иаҿуп агәабзиара чаԥарҭақәа, анаплак ҿыцқәа цәырҵуеит, атуристтә обиектқәа рыргылара иаҿуп. Ари зегьы иаҳәоит Очамчыра аиҭаира аҿиара ишаҿу, ирҭаауа асасцәа рзгьы ԥсшьарҭа ҭыԥны игәыҟаҵагоу қалақьны ишыҟало. Сара нас хаҭала усгьы ижәдыруеит, Очамчыра араион саҿуп, Аҵәыбжьа сааӡеит, аха абри ашықәс инеиҳаны абра аус зуеижьҭеи зынӡак са исзааигәахаз ақалақьуп. Ари ақалақь адагьы даҽа ақалақь ахь схы збаӡом. Уаанӡа нас Аҟәа ҳаҭнықалақь ҳцалон, ҳаалон, уажәы уахь иаара аамҭа сымаӡам, шьыжьы инаркны хәылбыҽханӡа, асабшагьы амҽышагьы еиҳарак Очамчыроуп ҳахьоу. Ҳусқәа нас хылаԥшра азызуеит иахьынӡасылшо, аиҭакрақәа цоит, иҵегьы ирманшәаланы уи ирццакны инаҳагӡар, уи аҭагылазаашьа шьаԥаҳҵар ҳҭахуп. Ақалақь агәаны ауахәама аргыларазы аусурақәа еилашуеит. Уи аргылара иаҿу Даур Ҵәыџьба иҩызцәеи иареи роуп. Ауахәама Аԥсни аԥсадгьыли рхақәиҭразы зхы ақәызҵаз аибашьыҩцәа ргәалашәара иазкызаауеит. Очамчыраа аамҭа хьанҭақәа рхыргахьеит, акыр аџьабаа рбахьеит. Убас шакәызгьы, ирԥылоз ауадаҩрақәа ирыҵамхакәа, рықалақь гәакьа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Иумбарц залшаӡом ақалақь есааира аҿиара ишаҿу, ахаҿра аҽшаԥсахуа. Акатран мҩақәа рацәаны амҩақәа иҳалҳаршеит ари ашықәс аҩныҵҟа аҟаҵара, иахьагьы ижәбартә ауеит, 14 мҩа, акаҭран мҩала аиқәыршәара ҳаҿуп, амшын аԥшахаҳәы инеиуа амҩақәа, убри аамышьҭахь ара 13 мҩа аналгалак, егьи аабатәи араион, Гәдоуҭатәи амҩа ҳәа захьӡу, убрагьы 350 метра инеиҳаны амҩа акаҭран мҩа ақәаҳҵаран ҳауп. Убри аамышьҭахь ашықәс нҵәамҭа азыҳәан идуу амҩа Аҷанба 2 километрак иацны иоуп, убригьы акаҭран амҩа ықәаҳҵаран иоуп. Иазгәасҭар сҭахуп, акаҭран амҩа ақәаҳҵара раԥхьа иахәҭоу, иара нас аҵаҟа иоу акоммуникациақәа, аҵеиџьқәа, аӡымҩангагақәа роума, убри ҳара ҳамчқәа рыла аԥсахра ҳаҿын, шықәсык ҩныҵҟа иҳалҳаршеит ҳара иаҭахыз зегьы аҭагылазаашьа аԥҵара, шықәсык ҩныҵҟа 6000 метра еиҳаны ахаҳә кьаԥс ҳәа нас изышьҭоу администрациа инаркны, 13-тәи аивагыла асасааирҭа аҟынӡа иҳалҳаршеит аԥсахра. Аҭагылазаашьа бзиа убыс ҟалеит, Очамчыра иалҵыз абизнес напы алаку ауааԥсыра ҳанрыҳәа, абри аус иахаҵгылеит. Очамчыра амш анаҳгәаҳҭалак аамышьҭахь, аусуцәа ааганы иқәҳаргылоит Мыркәылантәи афбатәи араион аҟынӡа иааиуа амҩаду аҿы наҟ-ааҟ 2000 метра реиҳаны ахаҳә кьаԥс ықәаҳҵоуп, уа аҳәынҭқар имаҭ алаӡамкәа, хәыда-ԥсада нас дара иаҳзаархәаз аматериал, иара ақәҵарагьы рхахьы иргеит ҳанрыҳәа, убри аҭагылазаашьоуп. Уи Очамчыратәи абольница афасад иара убас иҟаҵоуп, ауаа еилаԥса ҟаҵаны иаҟаҳҵаз усуп. Уи аԥхьагьы Ҭырқәтәылантәи апальмақәа ааганы 95 цыра еиҭаҳҳәеит. Уи аамышьҭахь ҳара ҳалшарақәа рыла аҵиаақәа иҵегьы ирацәоуп, нас ҳаԥыза апрезидент иҳаиҭаз амагнолиа 100 реиҳаны ҳамҭас иҳаиҭеит, убригьы Арӡынба амҩа авокзал ахь ицо, убра еиҭаҳан иҳамоуп, иахьынӡаҳалшаӡо. Есышықәса Очамчыра зыԥсы зшьарц зҭаху ауаа рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Избанзар, аԥсшьара ахә уи аҟара ицҳаӡом, иҩбахаз Очамчыра ақалақь ԥсыршьагоуп. Иара злаҭынчу ала, џьаргьы имыццакуа аԥсшьаҩы даднаԥхьалоит. Дыҟоуп раԥхьатәи зыԥсшьара ара изхызго, убасгьы инеиԥынкыланы Очамчыра алызхуа. Амшын аԥшаҳәа иаԥны игылоуп шықәсқәак раԥхьа зеиҭашьақәыргылара алыршахаз асасааирҭа Амшын Еиқәатәи абырлаш. Иара улаԥш иҵашәоит харантәила уаныԥшуагьы. 16 еихагыла змоу ахыбра иаакәыршан аԥсшьаҩцәа рыла иҭәуп. Город в целом мне безумно понравился, он очень... Нас, во-первых, тепло встретили, это тоже очень приятно. Теплый город, теплая встреча, теплые люди. Тут даже у вас собаки, животные, все добрые. Игәазырҳагоу, иблахкыгоу Очамчыра даара ибеиоуп археологиатә ҭыԥқәа рыла. Ақалақь иамоуп аинтерес зҵоу ахҭысқәа. Урҭ зегьы шәзеиҭарҳәоит аҭыԥантәи ауаа. Шәырҭаала сасра. Шьазина Ханагәлаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Араион аҟазацәа, асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа, хәыҷи-дуи рзы арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа, аныҳәатә концерт. Шьыжьы инаркны аҵх агәанынӡа аччареи агәырӷьареи еиқәыҩуан Очамчыра ақалақь. Ари аныҳәа далахәын ҳкорреспондент Алхас Ԥсардиагьы. Очамчыра араион 2526 шықәса ахыҵра амш азгәаҭара инамаданы ақалақь ашҟа шьыжьнаҵы имҩахыҵхьан имаҷҩымкәа араион ауааԥсыра, асасцәа. Ҷыдала арахь ааԥхьара рыман Мичуринск ақалақь аҟынтәи аделегациа. Араион ахада бзиала шәаабеит ҳәа раҳәаны идикылеит. Раԥхьаӡа инаргыланы исҳәар сҭахуп, иахьатәи амш, Очамчыра амш азныҳәара, иааиз зегьы, иааиран иҟаз зегьы, аԥхьа хәыҷык сагәнын исҳәар сҭахуп, зегь ҭабуп расҳәар сҭахуп, аамҭа ԥшааны абри амш ҳацаҩыршарц иаҳзааиуа асасцәа зегьы ашьжьымҭан инаркны асасцәа ааира иалагеит. Раԥхьаӡа инаргыланы са сааҭгыланы исҳәар сҭахуп, еишьаратә ақалақь аҟынтәи Мичуринск асасцәа ҳзааит, реиҳабы Максим Викторович раԥхьа днаргыланы, аделегациа дуны иаҳзааит, аҳамҭагьы ҳзааргеит, аҳамҭа ҳанасҳәо, аконцерттә апрограмма рыман иааит, иахьа ахәылбыҽха иқәгылоит ҳазы, Очамчыра ҳзыҳәан аҳамҭа ҳзааргеит, ирацәоуп асасцәа иаҳзаауа, асааҭ 10, 11 инаркны урҭ рыдкылара ҳаҿуп. Мичуринск ахада Максим Харников аделегациа напхгара азиуеит, зегь раԥхьаӡа инаргыланы ауааԥсыра ирыдиныҳәалеит иахьатәи ақалақь амш азгәаҭара. Иазгәеиҭеит аиашьара шрыбжьарҵахьоу арҭ аҩ-қалақьк. Да, действительно, в прошлом году мы подписали сотрудничество в побратимых городах между городом Мичуринском и Очамчиром. Вот, в прошлом году мы приезжали поздравить жителей Очамчира с Днём Победы. Вот, посмотрели город, посмотрели экскурсию, вот, ознакомились с бытом, с историей данного района. Вот, мне это очень понравилось, очень впечатлило. Вот, наше сотрудничество продолжается, мы обмениваемся опытом в образовательной сфере. Буквально весной высадили сад Победы на одной из школ, высадили мичуринские яблони. Коллеги с Очамчира во главе с Алхасом Зурабовичем посещали город Мичуринск, где мы тоже показали свои достижения, свою историю, свою культуру. Очамчыра араион ахада Алхас Кациа иеицыз асасцәа зегь агәаларшәагатә ҳамҭақәас аԥсуа аԥсарқәа риҭеит. Наша купюра, наша банкнота, абхазская банкнота, апсар, мы как-то вам монету в прошлый раз подарили, а сейчас я вам хочу подарить просто тут, не просто так оно открывается. Это наш первый президент Владислав Григорьевич Ардзинба. Ақалақь ауааԥсыра араион анапхгара, Очамчыра араион абыргцәа рхеилак алахәылацәа, аҿар имҩахыҵыз асасцәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит, ихырхәеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ргәаларшәара иазкны игылоу абаҟа аҿаԥхьа. Бжьуаа зегьы ҳзыҳәан ныҳәа дууп, гәырӷьарыла иҳадаҳкылоит, избанзар иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, рҳәынҭқаррақәа ирхыҵуам, иҟоижьҭеи рцивилизациақәа, ҳара убысҟантәи аамҭа азыҳәангьы, 2500 шықәса ирхыҳәҳәангьы аԥсуара, аԥсуа қалақьқәагьы ыҟан, иргылан, ахәаахәҭрагь цон, зегьы ыҟан, хымԥада, ари ашықәсқәа зегь шьакаҭәарыла иаауан. Иахьа изгәаԥхо, нас, игылоу апамиатник аҿы ашәҭқәа ықәҵан, абра гәалашәарыла, минуҭк ҿымҭрыла иазгәаҳҭеит зхақәызҵахьоу зегьы, иахьатәи амш ҳаибашьра мацара акәым, уаанӡатәи иҭахазгьы алоуԥхьаӡартә иҟоуп, избанзар Аԥсынтәылеи аԥсуареи ахаан еибашьрада шәышықәса имцаӡацызт, иахьа 30 шықәса аибашьра иақәшәон, еибашь-милаҭын, зегь рыхьӡыла иахьа уажәраанӡагьы иааит. Наунагӡа Аԥсынра аизҳара аҿиара Анцәа иҟаиҵааит, иахьа ҳлахьынҵа ҿаҟәоуп ҳәа сгәы иаанагом, ибзианы ҳаиуеит, ҳхьыԥшымроуп, ҳауаҩроуп, ҳиааира ыҟоуп, зегь рыла бзиахьара ҳәа ҳауп. Араион иахьатәи аамҭазын аҿиара мҩа иануп, шьаҿа-шьаҿа ԥхьаҟа ицоит, аҵыхәтәантәи аамҭазын ирҿыцу, еиҭашьақәыргылоу, алыҵшәа бзиақәа змоу аусурақәа акырӡа ирацәоуп, ауааԥсыра уи азгәарымҭар залшом. Аныҳәа зхалазырхәыз аҿар реиԥш аиҳабыратә абиԥара иахьатәи амш рыдныҳәало атәыла анапхгареи араион ахадареи иҭабуп ҳәа рарҳәоит иҟаҵоу аиҿкаарақәа зегьы рзы. Иахьатәи амш зегьы ирыдысныҳәалоит Очамчыра араион, зегьы абра абыргцәа, рхеилакцәа абарҭ еизеит, аҿар, ахәыҷқәа зегьы абра еизеит, еигәырӷьоит, зегьы аԥылоит. Еиҿыркааит, еиҿызкааз иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит Очамчыра араион ахадара аԥхьа днаргыланы зегьы абас. Изгәаҳҭартә еиԥш иҟалеит, избан акәзар, аамҭақәа убыс иҟан, цәгьала иӷәӷәан. Аиҵахарақәа ыҟан, ҳақалақь еилаҳан иҟан, аха иахьа убырҭ зегьы еилырганы, ҳажәлар ргәалаҟара бзиахартә еиԥш, ргәы шьҭнахыртә еиԥш, ажәлар убри аҟынӡа инеины иҟоуп. Иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭаҿы сара амцхә салалан сцәажәаӡом, аҷкәынцәа, ҳҵарауаа иҟарҵаз аус ала, уахьынаԥшы-ааԥшуа зегьы-зегьы уеигәырӷьартә еиԥш абас аамҭа ҳҭагылоуп. Убри ҳажәлар ирыхәаат, ҳажәлар аԥхьаҟа иҵегь абзиарҭа еиԥшхаат, иахьаҵкыс уаҵәы ҳаиӷьуп ҳҳәо Анцәа иҟаиҵаат, уааԥсыралагьы, милаҭлагьы ҳазҳауа Анцәа иҟаиҵаат. Ирыдысныҳәалоит иахьатәи абри аныҳәа дуӡӡа, ҳауаажәлар зегьы ахьынӡанаӡааӡо, абас аныҳәақәа ирԥылалаат иацныҳәа, гәалаҟара бзиа рыманы. Аԥхьаӡа инаргыланы исҳәарц исҭаху, абри амш иҳамоу, абри агәырӷьарада иахьа ҳазлагылоу ҳҿар, ҳаиашьара, ҳаиҳәшьара, тәым милаҭны иҳадгылаз, зыԥсы ақәызҵаз рбаҟаҟны ҳгылоуп, џьанаҭк рҭасроуаат. Аринахыс убыс иҟалаат, ажәлар ирзеиӷьу, иахьа хар амаӡам Очамчыра араион, аԥсы ҭало иалагеит. Аиҳабыра бзиақәа гылт, аҿарацәа гылоуп, рнапы еикәыршан аус руа, ҳаигымкәан убыс Анцәа иҟаиҵаат. Аԥсны иқәынхо зегьы-зегьы иахьатәи амш рыдысныҳәалоит, абзиара ҟалаат, абас ажәҩан цқьахаат зқьышықәса. Абри еизҳауа, иацло, ибзиахо, ихаахо зегь рыла абзиара ҳзыҟалааит, Аԥсны жәлар зегьы абзиара шәымазааит. Амшын аԥшаҳәаҟны еиҿкаан еиуеиԥшым асахьаҭыхымҭақәа рцәыргақәҵақәа, анаплыхқәа, аԥсуаа жәытәан рынхара-рынҵыраҟны рхы иадырхәоз амыругақәа. Очамчыра араион ақыҭақәа реиҳарак рчеиџьыка агьама ддырбон ирҭааз асасцәа. Убарҭ дыруаӡәкуп ари аҭыԥ ашҟа ҷыдала ааԥхьара змаз ацәыргақәҵа алахәхаразын Мадона Киут-ԥҳа. Свежий, свежий. Иахьа Очамчыра амш иатәуп, шәааи ҳәа аԥхьара ҳарҭеит, ҳара ҳџьабаа, ҳарахә нас напала иҟаҳҵо фатәуп. Ҳарҭааит Очамчыра, абра саргьы абратәиуп, Очамчыра араион салҵыз соуп, иаҳгәаԥхоит, шәааи анырҳәа, ахьырҳәо ҳаҟоуп. Аба иҳамоуп ашәырша, снапала иҟаҵоу лҩала амца иарбоуп, ацха усгьы ҵхоуп, иаҳдыруа ижәдыруоит. Арҭ ашәқәа аԥсуа шәқәа роуп иаажәбо зегьы. Аҩбатәи асулугәын ҳәа ҳазышьҭоу ашә еилаҵоуп, пашә-пашәӡа иаҳагьы рымч ақәхоит, ауаа имаҷны иҟаҳҵоит. Аԥсуа аӡашә актәи ахыхра. Аригьы ашә еилаҵоуп, иахьатәи амш араион иқәынхо зегьы ирыдысныҳәалоит агәҿиара бзиа, агәабзиара рыманы. Арахь иааиз зегьы рнаплыхқәа ргьама дырбара иахыццакуан, имҩахыҵыз адрыԥхьалон, ирықәныҳәон, аныҳәатә гәалаҟазаара еицеиҩыршон. Даара аныҳәа дууп ҳара ҳзын, есышықәса абас иазгәаҳҭоит, аиашаҵәҟьаны ирыдысныҳәалар сҭахуп ажәлар Очамчыра араион иқәынхо рымацара ракәын, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз зегьы агәабзиара, ажәлар, аибашьра анцәа иҟаумҵан, абас ажәҩан цқьа анцәа иҟаҵа. Нас абраҟа ҳахьгылоу аҭыԥ жәбоит, абра нас еилахәқәа ақыҭақәа хә-қыҭак ҳаилахәуп, Мыркәыла, Џьал, Баслахә, Аҽгәара, Шьашьылеҭ ҳәа изышьҭоу, абас ақыҭақәа ҳаилахәуп, иҳамоу ахәыҷы ԥшӡала бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп, абзиара аамҭа шәымазаап. Иахьа Очамчыра амш иазкны ҳамҩахыҵит абрахь, сара сџьынџьыхәа, нас анаплых исымоу аџьынџьыхәоуп, убри инамаданы ирыдысныҳәаларц сҭахуп Очамчыра иқәынхо, сыбжьы заҳауа зегьы, абзиара анцәа иааиҵаат, абас абзиарақәа ҟалалаат. Ашәаҳәара, акәашара, агәалаҟазаара бзиа, аныҳәатә цәанырра ҵаулақәа зцыз Очамчыра ақалақь 2526 шықәса ахыҵра амш азгәаҭара ашҟа имҩахыҵыз рхыԥхьаӡара рацәаҩын, атәыла ауааԥсыра реиԥш имаҷҩымызт аԥсшьаҩцәагьы. 2526 шықәса ажәлар дуқәа миллионла инхо ариаҟара аҭоурых змам ыҟоуп. Ҳара ҳҭоурых пату ақәҳҵароуп. Уажә аԥхьа 40 шықәса раԥхьа шамахамзар ари ақалақь аҿы аԥсуа бызшәа аҭыԥ амаӡамызт. Иахьа ари амшын аҿықәаҿы, аҟәараҿы ҳахьылеиҩеиуа агаԥшаҳәа аԥсшәа, аԥсуашәа уаҳауеит, ари ауаҩ игәы шьҭнахуеит. Даҽа зқьышықәсақәа анҵылак ашьҭахьгьы абра аԥсшәа хьхьаҳәа иқәыҩуа Анцәа иҟаиҵаат. Иҳагу иҳабзоу зегьы ҽнакала ауаҩы изыӡбом. Ҳара ҳаидызкыло, ҳара ԥхьаҟа ҳазгаша, ихәыцуа ауааԥсыра Анцәа иҳаҭәеишьалаат, урҭ ҳамоуп ҳажәлар рыҩныҵҟа. Абжьыуаа зырҳәоз рыбжьы ахьдуз азыҳәан акәӡам. Ҳарҭ абжьара иахьынхоз азыҳәаноуп, анахьгьы арахьгьы зегьы ирзеиԥшны. Ус анакәха, 23 шықәса раԥхьа Ҳџьынџьтәылатә еибашьраҿы ари араион аҿы даара џьамыӷәа цәгьа рбеит. Аха ргәы ҭызго абас еиԥш иҟоу аныҳәақәа иахьа избоит, Егры инаркны Ԥсоунӡа ҳқыҭақәа, ҳақалақьқәа рҟынтә рхаҭарнакцәа ара иҟоуп, инаԥшы-ааԥшуеит, ирбо ргәы иахәоит. Ара саргьы мызқәак раҟара аус зуеит, уи аахижьҭеи шаҟа ҽыԥсахрақәа ҟалаз. Ус анакәха, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, ҳаԥхьаҟа аԥсҭазаара иҵегь еиӷьхоит, ҳара ҳҳәоу еиқәшәар, ҳзеидгылар, аԥеиԥш бзиа ҳауеит хымԥада. Мрагылареи, мраҭашәареи, ашьыжьшареи, аҵх лашьцареи зылаԥш аху Анцәа ду дҳақәныҳәаат, Анцәа ду илаԥш ҳхызаат, ҳажәлар зегьы иахьа абра иҟоу ргәы ҭызго аусқәа раԥхьа ирзыԥшызаат, ҽаанбзиала Анцәа шәнишьҭаат. Ақалақь амш азгәаҭара инамаданы иахьатәи амш иалагӡоу аныҳәа зырҭбаауа, изырлахҿыхуа аиҿкаарақәа акырӡа ирацәоуп. Имҩаԥган аныҳәатә концерт, убарҭ зегьы иааиуа ҳҭыжьымҭақәа руак аҟны инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшыр шәылшоит. Алхас Ԥсардиа, Кәасҭа Ԥарлиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Ҳдырраҭара иацаҳҵоит, уажәы егьырҭ ажәабжьқәа ҳарзааҭгылоит. Ԥхынгәымза 11 рзы ииубилеи азгәеиҭоит Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аԥҟараҟәша аиҳабы, аԥҟаҩы Ҭемыр Зыхәба. Иахьеи уахеи амедицина иазааԥсоу, имариам азанааҭ знапы алаку Ҭемыр Шьоҭа-иԥа 50 шықәса ихыҵит. 1993 шықәса рзы иара дҭалеит Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә академиа. Уаҟа иҵара хиркәшеит 1999 шықәсазы. 2010 шықәса инаркны аҳақьым-ԥҟаҩыс аус иуеит Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҟны, 2016 шықәса раахыс аԥҟараҟәша еиҳабыс дыҟоуп. Абраҟа иҳәатәуп Ҭемыр Зыхәба изанааҭ алхра машәыршақә ишыҟамлаз. Иара иаб Шьоҭа Зыхәба дҳақьымын, дыԥҟаҩын. Иаҳәшьа, ианшьцәа, иаб иаҳәшьа, дара зегьы инеимда-ааимдо иаарго занааҭуп аҳақьымра. Ҭемыр Шьоҭа-иԥа иахьа иаб иус иациҵоит, гәыкала изанааҭ дазыҟоуп, ауаа дырзааигәоуп, иколлектив ҳаҭыр иқәырҵоит. Аковид аамҭазгьы иџьабаа рацәоуп, издыруа азхоит ҳәа акәымкәа, аԥҟаҩы есымша иԥышәа изирҳауеит, идырра иациҵоит, ахӡыргара иашьҭам, убри аан зус здыруа, абас ауп ишихцәажәо иколлегацәа. Аиубилиар акамерахь ацәажәара мап ацәикит, дахьыҟоу акадрқәа рҭыхрагьы иҭахымызт. 50 шықәса ихыҵит, дыҷкәына бзиоуп. Иара раԥхьаӡа аусура даналагоз, Гагра аусура далагеит, ианшьа Виачеслав Заабетович иҿы аусура далагеит, аус ирҵеит, избан акәзар, Заабетович ҳақьым бзиан, иаб Шоҭа Дахарович уахь дишьҭит, уа аусура заҳа, уа аус иуан. Нас 2010 шықәса рзаҳа арахь даарышьҭит, ара ҳа ҳҿы аус иуан, адежурство иман, уахынла даангылон, дыҷкәына бзиоуп, инапы хаауп. Иаргьы саргьы 16 шықәса инаркны аус ҳауеит, 16 шықәса аус ҳауеит. Абри аотделениаҿы иара ибзоурала ҳотделение бзиоуп. Абри сара есымша ирасҳәоит рызегьы, аҩны ҳаб иҩноуп, абольница аҩбатәи ҳаҩноуп ҳәа. Имширазы сара исҳәар исҭаху, игәы бзиазаат. Аус ахьиуа иаб иус ԥхасҭеимтәаат. Иара иаб дҳақьымын, иаб иаҳәшьа Бабусиа Дахаровна Зыхәбагьы дҳақьымын, иаҳәшьа Ирма Шотовна дҳақьымуп, ианшьцәа ҩыџьагьы Аргәын Борис Заабетовичи Виачеслав Заабетовичи урҭгьы ҳақьымцәоуп. Иара иусура абра аус ахьиуа иқәҿио, деилыркаауа, абри аҿар иааиз деилыркаауа Анцәа дҟаиҵаат. Пату иқәырҵоит зегьы. Иҟазшьа бзиоуп, ауаҩы динаалоит, аҳақьымцәа бзиа дырбоит. Дыԥхашьоит, акамераҿы дцәажәаӡом, иара ирацәангьы дцәажәаӡом. Ацәажәара имаӡам, аха аусураҿы дыбзиоуп. Иус зегь ҟаиҵоит ибзианы. Иахьа зымшира ыҟоу ҳзаведующи Зыхәба Тимур Шоҭа-иԥа даара дуаҩԥс бзиоуп, иколлектив пату ҳақәиҵоит, инапы бзиоуп, ачымазцәа дырҭахуп, пату иқәырҵоит, инапы ласуп, аоперациақәа аныҟаиҵо, пату иқәуп, ҳаҭыр иқәуп, зегьы дырҭахуп, изеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, иҵегь-иҵегь иаԥхьаҟа аԥышәа бзиа имоуп, иҵегьы изеиҳаны аус, иусура изыманшәаланы Анцәа дҟаиҵаат, дҳагымзаат лассы аамҭа, ҳазегьы аколлектив ҳахьӡала иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Амолодежи иҵегьы идирҵоит, ивагылоу ирыҵеиҳәоит. Аколлектив ҳазегьы иаҳҭахын иара дҳарцәажәар, аха иара ацәажәара бзиа ибаӡом, ахҭыгара иҭахӡам. Иҟоуп ауааԥсыра шьоукы рхы ҭыргоит, шьоукы ҭынч рус ҟарҵоит, рхы амцхә ицәырымгаӡакәа. Убри диҩызоуп Тимур Шоҭа-иԥа, аԥеиԥш бзиа изыԥшызаап. Сегодня день рождения Тимур Шотовича, нашего заведующего. Он прекрасный человек, прекрасный хирург. Дай ему Бог здоровья, радости, счастья, всяческих успехов в дальнейшем. всегда оставаться таким же душевным, отзывчивым человеком. Всего лучшего, что он сам желает, пусть исполняется. Ихаау, игәышьҭыхгоу, насгьы ажәҩан ахь узго ашәақәа ҩныҩуан Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониа. Уаҟа имҩаԥысит Одиссеи Аџьынџьал хаҭалатәи иконцерт. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист акыр шықәса ҵуеит иԥсадгьыл гәакьаҿы дықәымгылеижьҭеи. Апрограмма ҷыдала ишьақәыргылоуп. Уи иалан ашәа ҿыцқәа. Ажәақәеи амузыкеи равторгьы Одиссеи Аџьынџьал иоуп. Ахәылԥаз аҟынтәи Ирина Багаҭелиаԥҳа ланҵамҭа. Одиссеи Аџьынџьал иконцерттә программа «Сара сымҩа» баша асценаҟны иқәыргылаӡам. Ари артисти ахәаԥшцәеи реиҿцәажәара акәын. Азал ирзеиҭеиҳәеит иԥсҭазаара аҭоурых, гәык-ԥсыкала игәалашәарақәа рыцеиҩишеит. Одиссеи Аџьынџьал еиҭеиҳәеит ишалагаз имҩа. Ҽнак зны дыҷкәына хәыҷны аҵла дықәтәан ашәа иҳәон. Убри аамҭазы дара рахь сасра иааит еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Денис Чачхалиа иҭаацәа. Аҷкәын ибжьы Мариа Иасон-иԥҳа илаҳаит, илбеит егьырҭ ирызгәамҭоз ахәыҷы илаз абаҩхатәра ду. Лара лоуп амузыка адунеи ахь раԥхьатәи мҩаԥгаҩыс иҟалаз. Одиссеи иҳәеит асценахь дцәырҵаанӡа еснагь игәы шхыҭхыҭуа. Ааигәа ашәаҳәаҩ Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы иоуеит. Ари ахьӡ иднаҵоит есышықәса иԥсадгьыл аҿы аконцерт дуқәа рымҩаԥгара. Аҭакԥхықәра ӷәӷәаны иамоуп ари ахьӡ, убри азыҳәан уанаало, убри изы статус уманы, уи ахьӡ шьҭыхны иугароуп ажәлар рҿы. Ус, ахьӡ сымоуп ҳәа унаԥшы-ааԥшуа амҩаду уанылар, уи иашаӡам. Ҳара ҳзанааҭ убас иҟоуп, иаҳҳәо ажәлар ргәы иахәар сҭахуп, ргәалаҟазаара маҷк еиӷьнатәар сҭахуп. Аконцерт рхаладырхәит Аԥснытәи амузыкантцәа реиԥш Москвантәи артистцәагьы. Иара убас асценаҿы иқәгылеит еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа ргәыԥ «Анадрио». Ас еиԥш зымҽхак ҭбаау апрограмма аиҿкаара џьабаа дуӡӡоуп, ихьанҭоуп. Аконцерт аиҿкааҩ Викториа Какалиа лцәаныррақәа ҳзеиҭалҳәеит. Волнение есть, его никуда не деть. Ну, я надеюсь, что самая наша главная, основная наша задача — это напомнить о себе, напомнить о том, что есть такой артист, и этот артист гастролирующий, работающий, в шикарном голосе. И мы сегодня должны поддерживать наших артистов всячески. Ари ахҭыс аҽазыҟаҵара уадаҩын, аха аиҿкааҩцәеи артистцәеи рааԥсарақәа зегьы башамхеит, аконцерт шьахәла имҩаԥысит. Ахәаԥшцәа ираҳаит ажәытә бзиа ирбоз ашәақәагьы, акомпозициа ҿыцқәагьы. Одиссеи хаҭала дыздыруа зегьы иара иӡбахә рҳәоит илашоу, згәыразу уаҩны. Иашәақәа рыла еснагь ауаа ргәалаҟазаара шьҭихуеит. Аибашьра анцоз дфырхаҵан, ижәлар дрывагылан, иашәа убрасҟатәи игәышьҭыхга, аибашьра анцоз афырхаҵара дуӡӡа ааирԥшуан, ргәы шьҭихуан аибашьцәа, иԥсадгьыл бзиа ихьчон. Даараӡа убри пату ҳзақәуп. Ҳара ҳзыҳәан гәырӷьароуп Одик иҩныҟа иаара. Изеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуӡӡақәа. Иҵегьы лассы-лассы даҳбалар ҳҭахуп, хымԥада. Дҳазхом ҳазхараҵәҟьа, аха убригьы ӡбахап ҳәа сгәы иаанагоит. Даныхәыҷыз инаркны иара ихаҭагьы аконцерт аҿы ишиҳәаз еиԥш ашәаҳәара бзиа ибон. Абри абриаҟара аҟазара иазкыз, абри аформақәа ишәҵаны, Тҟәарчал, нас, данцәырҵ акоманда иманы, уи даараӡа ҳгәы шьҭихит. Иара нас убри аибашьра анцоз аламҭалаз убри ақалақь аҿы гәышьҭыхра дуны иҟалеит убри агәыԥи дызцны днеизи иареи рхымҩаԥгара. Уи нахысгьы еснагь иԥсадгьыл бзиа ибон, ижәлар пату рықәиҵон. Одиссеи Аџьынџьал 17 шықәса рышьҭахь ҩаԥхьа исолотә концерт ду мҩаԥигеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа иҩныҩуаз ашәақәа азал аҿы иҟаз зегьы ргәы арԥшааит. Ирена Багаҭалиаԥҳа, Заур Лиев, ҷыдала адырраҭара «Сабшала» азы. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыуаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.